Наркотиклӑ ӳсен-тӑран акакансене явап тыттарасси тата кун пек лаптӑксене тӗп тӑвасси пирки паян наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫак тытӑм республика правительстви шайӗнче ӗҫлет. Пӗлтӗр республикӑра кантӑр акса ҫитӗнтернӗ 11 вырӑна пӗтернӗ. Курӑк ӳснӗ лаптӑк 14 000 тӑваткал метр йышӑннӑ. Ҫак уйсене кайран та ҫине-ҫинех тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев дачӑсемпе пахчасене те тимлӗх уйӑрма сӗнчӗ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх наркӑмӑшпа чылай чухне ҫамрӑксем ашкӑнаҫҫӗ. Спайссемпе ҫыхланакансемпе те ыйту пӗтӗмӗшле уҫӑмланман-ха. Унпа ашкӑннӑ тӗслӗхсем тӗл пулкалаҫҫӗ. Наркотиксемпе ашкӑнакансен йышӗ чакса пырать пулсан та ӗҫлемелли пайтах. Профилактика мероприятийӗсене вӑхӑтлӑха та чакарма юрамасть. Ҫамрӑксене пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вӗрентмелле. Майӗсем вара республикӑра пур. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтаракан пулӑмсемпе уявсем час-часах иртеҫҫӗ. Пиртен кашни хӑй пурнӑҫӗшӗн яваплӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.